ukuba ubuyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Mandithabathe ithuba ke bazalwane ndiyibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo. Ndibulise bazalwane kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuyo. Enkosi ke ngokuba kunye nathi kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ndinguSihle Bunana, ndiyamindedwa ke ndihamba nalo mkhosi. Bawuma sibulise ke kumama utata ubhuti osisi ontamanini nake wonke ke umntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Igama lam ke ndinguAnele wakamnguni. Sithemba ukuthi sohlala sonke de kufikelele ala xesha lethu lokugoduka baba. Ewe bawo, masithembe ke into yokuba wonke umntu sekunye nathi ngoku. Kuba ke akekho umntu okunye nathi. Masivaleni amehlo sithandaze ukuba abantu bakhawuleze beze kweli cala. Bawethu osezulwini, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, sisondela kuwe ke Thixo ngenjikalanga, Thixo wethu yecawa yabantu abangacawiyo, Thixo wethu oyingcwele. Sithi ke Thixo xa sivula le nkonzo, Thixo wethu namandla, siyabulela okokuqala Thixo wethu onamandla ngokuba usinikile enye iveki Thixo wethu yokuba sikwazi ukuma futhi sithi simbonile uThixo enguThixo ebomini bethu. Ngoko ke Thixo sisondela kuwe sisithi ngokuzithoba okukhulu enkosi ngoba uThixo ebomini bethu, Thixo wethu oyingcwele. Sisondela kakuwe ke Thixo sisithi xa sivula le nkonzo Thixo wethu namandla, sicela into yokuba wena ubesicaleni kwethu Thixo wethu oyingcwele, ngoba sinolwazi Thixo luthi xa ungekho wena Thixo singabantu nje abadlalayo, abadlala ngegama lakho Thixo wethu oyingcwele. Sibazi ke Thixo nobungozi Thixo wethu onamandla wokudlala ngegama lakho Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo asifuni ukubalelwa phakathi kwabantu abaye badlala ngegama lakho Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo imiphumela Thixo wethu yaloo nto Thixo wethu ayidle ngoba mihle Thixo wethu oyingcwele, ngoba wena Thixo unguThixo onekhwele Thixo wethu oyingcwele, nguThixo wena ongadlaliyo Thixo wethu, ingakumbi ngegama lakho Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sithi ke kuwe Thixo wethu xa sisondela, yiba nguThixo wethu nakanamhlanje ke Thixo wethu xa siqhuba le nkonzo Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi sinemnqweno wokuba Thixo nokuba ngubani Thixo obukele le nkonzo namhlanje abe kanti uyaliva ilizwi lakho Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo abanye Thixo wethu bethu Thixo wethu basebenzisa Thixo wethu idatha zabo Thixo kuba bebalekisa isizungu Thixo wethu oyingcwele sokubethwa lihlabathi Thixo wethu oyingcwele. Ngamanye amaxesha ke Thixo wethu umntu uyaziwela nje kule nkonzo Thixo wethu ekubeni ebescrollela nje efowunini yakhe Thixo wethu kuba engazi Thixo into yokuba uzawubheka ngaphi Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo ekumosheni kwethu Thixo wethu idatha Thixo wethu yanga Thixo kungamane kuvela igama lakho Thixo wethu, into yokuba wena unguThixo nakubantu abaphelelwa ngamathemba Thixo wethu oyingcwele. Simane sisithi gqolo Thixo ukusondela kuwe Thixo wethu, sisithi Thixo sinomnqweno wokuba kwizinto zonke ezenzekayo Thixo wethu singaphelelwa lithemba noko Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo izinto ezenzekayo kwiindawo ezisingqongileyo Thixo wethu nakwihlabathu lonkana Thixo wethu oyingcwele zibangela kube lula ukulahlekelwa lithemba Thixo wethu oyingcwele. Nkosi yethu namandla, kona Thixo wethu ukubona izinto ezenzekayo Thixo wethu siyazibona Thixo wethu, kunjalo nje nezinto engezingenzekiyo kobethu ubomi Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo eyona nto inzima Thixo wethu kumane ubala iminyaka Thixo wethu oyingcwele, into yokuba ndimdala ngoku Thixo wethu oyingcwele, okanye umane usithi buyanumva nina nazinto Thixo wethu oyingcwele, kodwa wakuzivalela Thixo wethu onamandla ikuhlale loo nto entloko, into yokuba umdala Thixo wethu, kodwa
akukho nto ibonakalayo Thixo wethu oyingcwele. Thixo wethu kunzima Thixo ukubalekelwa yiminyaka Thixo wethu kodwa ungaboni into esukayo esandleni Thixo wethu namandla. Kunzima Thixo umane ubala iintsuku Thixo wethu oyingcwele into yokuba ingangathi ungomsa ngaba ngcono Thixo wethu kodwa ingqondo ixelele into yokuba wena amangomso odibana nawo maninzi kunabanye abantu kodwa usenelo themba linjalo Thixo wethu oyingcwele ngoba Thixo ukukhula Thixo wethu kuza nehistory Thixo wethu eyingcwele Thixo wethu namandla. Umntwana Thixo omncinci uba nalo ithemba lokuba xa ukhulile izinto ezithile uzawukwazi ukuzenzela kodwa Thixo xa iminyaka ihamba Thixo ingakumbi Thixo wakuphuma esikolweni Thixo wethu kunjalo nje iqenqgeleke iminyaka Thixo wethu kungekho nto ibonakalayo Thixo wethu engqondweni Thixo wethu oyingcwele kuba kwi-history manje sithi uyayibona le ngcingano nayo wawunayo kwiminyaka 10 Thixo wethu egqithileyo Thixo wethu oyingcwele ngoko kungcono into yokubuyiyeke ngokuba nakule 10 iminyaka ezayo uzabunayo le ngcingane ube ungancedakali Thixo wethu oyingcwele ngoko ke Thixo yiloo nto simane sisondela kuwe Thixo wethu sisithi okukwethemba Thixo wethu namandla ngoba kwixesha esikulo Thixo wethu okanye kwiminyaka Thixo nobudala bethu Thixo wethu namandla iba ngathi Thixo wethu ithemba kulula Thixo into yokuba malisuke ecaleni Thixo wethu uthiwabona Thixo umuntu ozincamileyo Thixo wethu umuntu oseleyekelele yonke into ubuqonda into yokuba nokuba ndiyafuna ukuthi ngenze ngale ndlela kodwa ndiyi-understanda kutheni ephelele kulandlela Thixo wethu ngoba indlela Thixo wethu inameva kunjalo nje Thixo izinto esasizithetha sibancinci Thixo wethu sicinga into yokuba abantu abadala abangezizinto Thixo wethu ngabantu abadlalayo ngoku zibuya ngathi Thixo wethu onamandla ngoba laa nto sasicinga into yokubilula kuyabonakala into yokuba ihlabathi liyabenza ubomi bomntu bube nzima Thixo wethu oyingcwele ngoko kumane ubethwa ngakumbi ngamagama wakhe wawathetha into yokuba soze mna ndidlule kwiminyaka emingaka ndibe ndingekabi nawo nomzi wam Thixo wethu oyingcwele kodwa uzibona ugqitha kuloo minyaka Thixo wethu namandla ube ungenaso nesipeliti esibizwa ngegama lakho Thixo wethu oyingcwele izinto ezinjalo Thixo ziyakhawuleza ukulibalekisa ithemba Thixo wethu namandla loo nto ke Thixo simane sisithi qolo phambi kobuso bakho uthi Thixo wethu malingaphuncuki noko ithemba Thixo wethu namandla ngoba ethembeni Thixo wethu noko sibonile iminqandandana yabantu Thixo iphumelela Thixo wethu sibazi into yokuba basuka phi Thixo wethu oyingcwele abanye abantu Thixo esimane sibabona Thixo wethu ingangathi babalisa intsomi kodwa bakhula apha ecaleni kwethu Thixo wethu oyingcwele loo nto ke Thixo ithi nasele kuhambe ixesha Thixo wethu ithemba malingasuki kuthi Thixo wethu oyingcwele ngoba Thixo inzalelwane ezemva kwethu Thixo wethu kwakuphela kuthi ithemba bona bajonge kuthi Thixo wethu kuthi kwakuphuma ilizwe elithile kubhuti okanye kuthi kwakuphuma ilizwe elithile kusisi Thixo wethu onamandla elo lizwe Thixo libe lingqalo libe yimpelelo Thixo wethu oyingcwele ngoba abantwana Thixo beza emva kwethu Thixo wethu ayikho enye indawo abajonge kuyo bengajonganga kuthi Thixo wethu onamandla ngoko ke Thixo yiloo nto simane sisithi qolo phambi kobuso bakho Thixo wethu sisithi khasibambise okwethemba Thixo wethu oyingcwele ngoba xa kuphuncuke thina Thixo wethu yangabangaphuncuki Thixo abantwana basemakhaya Thixo wethu ingakumbi abajonge umzilo hanjwa sithi Thixo wethu oyingcwele kuze kuthi Thixo wethu nokuba Thixo thina siphumelelanga sihamba kule ndlela ebesicinga singayihamba kodwa amathemba ethu sithi siwabona into yokuba noko le ntwana sendlini Thixo wethu oyingcwele okanye lo mntwana omncinci wasendlini yena uyagqithela kulaa nto ndandicinga into yokuba ndingayifumana mna Thixo wethu oyingcwele ngoba abazali bethu Thixo wethu noko basihambisile Thixo wethu into yokuba sibeke umlenze Thixo wethu ngapha kwabona bakhe banyathela khona Thixo wethu oyingcwele ngoko ke Thixo sibonile into yokuba isizukulwana Thixo wethu esincinci Thixo wethu siyakwazi ukunyathela
umda nobumncikane kunesizukulwane esidala ke Thixo wethu eyingcwele. Ngoko ke Thixo sithi gqolo kuwe into yokuba lingapheli ithemba Thixo wethu ekuhambeni kwethu lendlela, ukwenzele Thixo sizemva kwethu Thixo isizukulwana siwubone Thixo wethu ukunyathela kwayo, into yokuba Thixo wethu banyathela ngaphambili kunathi Thixo wethu, ngoba Thixo sizabe sifedile Thixo wethu into yokuba thina sinokwenzeka Thixo wethu abeze emva kwethu abakwazi ukugqitha apho thina siye sanyathela khona Thixo wethu. Iza kuba lityala kuthi elo Thixo wethu. Ngoko ke Thixo ngokusinika kwakho ithemba noko Thixo wethu sinomnqwezi okanye sinethemba lokuba ukuba lisukanga Thixo, ithembe lisuka kuwe Thixo wethu, noko singakwazi ukubatyhala Thixo wethu babe nako Thixo into yokuba izinto abakhala ngazo Thixo wethu ingabe zizo thina ezisikhala ngazo Thixo wethu. Ze kuthi ke Thixo namhlanje xa kubekwa igama lakho okanye xa kubezwe kwilizwi lakho Thixo wethu, umkhonzi wakho Thixo wethu namandla, kuvakale wena uthetha kunye nathi Thixo wethu, ekuthetheni kunye nathi Thixo wethu yanga ungasisondeza ethembeni Thixo wethu, ngoba Thixo uyafa Thixo umuntu ongenathemba Thixo wethu namandla. Ngoko ke Thixo sinqwenele ukuba zizidumbu ezizihambelayo Thixo wethu eyingcwele. Ngoko ke Thixo sinqwenele into yokuba sithi sisixheleke ngaphakathi, siphakame sivuthulule sithi nangoku Thixo ungasecaleni kwethu. Sikuthembile ke wena into yokuba uza kuhlala unguThixo kuthi namhlanje nangoku kude kube ngunaphakade. Amen. Bawo wethu osezulwini, mandiphathwe
masi namkele kwakhona bazalwane kwicawa yabantu abangacawiyo kubantu ke abasijoyina ngeli xesha nifika ke emveni kokuba sanokuvula inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Ngethemba ke into yokuba sowukhawuleze wachazela abanye abantu into yokuba iqalile icawa yabantu abangacawiyo. Sikwi-episode 7 ke bazalwane, ngaphandle kwenu noko besingazukufika ku-episode 7. Bakhona ke abantu abathi gqolo uhleli nje bayasibukela bayasimamela. Bazalwane, ukusibukela nokusimamela kwenu yinto enkulu kakhulu kuthi. Ngakho oko sithi bazalwane, enkosi kakhulu. Ithi loo nto umnikelo noko niyawenza bazalwane, kodwa ke eyona nto esiye siyicele ke ningalibali bazalwane into yokuba umnikelo usaqhuba. Ukuba ke ungumntu ongeka-subscribe, umnikelo wakho wokuqala kukuba sicele ucofe usubscribe ukwenzele zonke ke izinto esiye sithi sizifake apha ube ngumntu wokuqala ukuzibona. Ungalibali nokucofa elaa qosha le-notification ukwenzele xa si-uploada ichazele into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala. Ungalibali ke bazalwane ukucofa ulike ngoba uyayithanda wena le nkqubo. Bakhona ke bawo abantu ithi saqala ubone into yokuba nankuya ulike kabani uyenyuka phaa. Ithi loo nto abantu noko bayaqhuba ngokunikela bawo. Ungalibali ke noko ukucofa nelaa qosha likashare ukwenzela abantu ocinga into yokuba bafanelwe kuyibona le nkqubo bayibone, ingakumbi ke kwii-platforms onazo. Okokugqibela ke bazalwane, kwiindawo ngeendawo ohamba kuzo, ezinye zeendawo zobumnandi, ezinye zeendawo ziindawo ezingendawo, ezinye ziindawo zakho ezaziwa nguwe kuphela. Ze kuthi ke xa ukwezo ndawo zakho bazalwane umane usithi xa ithuba livela okanye ulenze ithuba uthi icawa yabantu abangacawiyo yaqala rhoqo ngentsimbi yesihlanu ngecawa iqhutywa ke uSihle Bonani ihamba no-Anele waKwaMnguni. Ize kuthi ke emveni kokuba senze oko u-Anele waKwaMnguni asichazele into yokuba bazalwane nisilinde phi. Bawo uyathanda ukundishiya ke ndinemibuzo. Imibuzo Umuntu xa esendaweni eyaziwa nguye yedwa uthetha nabani? uthetha nezinto ezaziwa nguye yedwa. Bawo uza kundixelela ezi ndawo uya kuzo uzazi wedwa because ingathi nguwe abaphulaphula andiqondi bayayazi loo nto ubana bakhe baya kwiindawo ezaziwa ngabo bodwa. Zaziwa ngabo bodwa. Hayi bawo mandikuyeke bawo. Bawo ikhona into engangathi uyilibele bawo. Into bawo. Masixolise mani bawo. Babukeli nabaphulaphuli abathandi nabaxhasi ke bayayicawa yabantu abangacawiyo. Kuveki lena iphilayo bezikhona ke amagingxigingxi besithe sajongana nawo sazama ke ngandlela zokuthi mayibe khona i-episode ke so siyabulela ke kwabo bebesilindile ngoba besivutwa kudala silapha besifuna kanye loo nto uba nibe kudala nilapha kwenzela ukuthi noko icaci ukuthi asihambi sodwa. So siyaxolisa ke bazalwane ngamagingxigingxi le nto bawo ukudlala ngombane bawo live because sifunda as we go sifunda so simane sifunda into entsha isilibazise kwelinye ixesha so affecte kwa abaphulaphuli nakusinyamezela ke kodwa ke sikule ncwadi kaHezekile 37 kule vesi ye-10 Hezekile chapter 37 ivesi leya ye-10 number 10 emveni kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje bazalwane libhaliwe kwincwadi uHezekile ngesahluko sama-37 ngevesi ye-10. uHezekile chapter 37 verse 10 phansi kwesihloko esithi umbono wentili yamathambo omileyo. Saqala ke bawupha ku verse 9 ifunika ngolu hlobo. Wathi kum, profeta kuwo umoya, profeta nyana womntu, uthi kuwo umoya, itsho inkosi uYehova ukuthi, vela moya kwimimoya yomine, uphefumlele kwaba babuleweyo baphile. Ndaprofeta ke ngoko bendiwisele umthetho ngako. Wangena umoya kuwo baphila bema ngeenyawo, umkhosi omkhulu kakhulu kunene. Eli lilizwi lenkosi. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu Nkosi yethu ngoku nangaphakade. Amen. Amen. Sia
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bawo, siza kuwe ke ngoku. Mandiphinde ke ndibulise kuwo wonke umuntu osimameleyo nasibukeleyo kwiindawo zonke ke enisibukele nisimamele kuzo, neemeko ke enisimamele nisibukele phantsi kwazo. Ewe tata. Lo mbukeli wethu uKrestu ilena ke iseyiyo icawe yabantu abangacawiyo. Kule vesi ke yeshumi sithabathe nje umgcana phayana wangena umoya kuwo, baphila bema ngeenyawo, umkhosi omkhulu kunene. Babo, kodwa into endinomdla wayo kukungena komoya nokuphila nokuma ngeenyawo. Ewe tata. Ndiyanqwena bawo, Ewe Nkosi yam. noba andizukufikelela, Ewe Nkosi yam. kodwa ndiyanqwena ukuqala ndithi aba bantu ndiyanqwena ukuthi aba bantu baselibhacweni bathathiwe ke bazokubekwa apha eBhabhiloni okanye apha elubhacweni. Kodwa eyona nto ingangathi ibonzakalisa kakhulu Nkosi yam. kukubona iYerusalema isonzakala, ukuwa kwayo Nkosi yam. okanye ukudilika kwayo. Ingangathi ibuhlungu le yokuba bavuke kusasa beyazi ukuthi siselubhacweni, kodwa ayinyamezeleki le Ewe bawo. yokuthi indawo bekufanele ukuthi banqula kuThixo Nkosi yam. abazokwazi ukunqula uThixo ngoba idilikile. Ewe bawo. Linxeba ke elinzulu elo elibangela ukuthi balahlekelwe lithemba, Nkosi yam. ngoba umhlambi belikhona ithemba elithi sizawuthi xa siphuma apha siphume sibuyele kuThixo wethu. Sizawuthi xa siphuma apha siyayazi ukuthi likhona ikhaya apho khona siza kufika sinqule khona. Ewe bawo. Sizawuthi xa kufikelele ixesha lokuthi nokuba siphume njani na kwesi sandla, kodwa sizawuthi xa sifika sibuyele ekhaya apho khona sizokwazi ukuthi sinyuse amadini ethu ebulela uThixo wethu. Ngoku azikho ezo zinto. Loo nto yabangela ukuthi ithemba labo okanye amathemba abo adake, bangabi nalo nethemba lokubana uThixo uza kubakhupha apha. Phofu ingasuke sifele kule ndawo apho sifika khona sizokufika singenalo ikhaya. Loo nto yabangela ukuthi bangabi nalo ithemba. Umhlambi kwakungekho nathemba lokuthi mabaphinde bavuke. Akhona into bayinqwenelayo ukuthi ngomso sinqwenela ukuthi sivuke, umhlambi siza kuyibona inkululeko, ngoba ibikhona into apha bebesithi umhlambi ngomso sizawukhululwa. Ngoku ithi loo nto nokuba singakhululwa sizawukhululwa.
inkululeko yethu siyonwabelephi, sizawukhula abantwana bethu sibakhuliselephi, sizawukhula abantu okanye sithi uThixo wethu kufanele ukuthi unqulwa njani, ngoba iitempile zethu zisusiwe ngoku. Akho ndawo asikho nesibingelelo apho khona sizokwazi ukuthi sinqule khona uThixo. Ngoku there is no hope ukuthi okanye alikho ithemba lokuthi siza kuphinda sinxumelelane noThixo wethu, ngoba eyona nto ibisiqhagamishelana noThixo wethu isusiwe. Kodwa ngoku uThixo uvele njengombono kwinto engenamathambo okanye kumathambo anganamongo, anganayo nenyama. Avele uThixo elinye ithambo likwelacala, elinye likwelacala, elinye likwelacala, ngoba xa lingekho ithemba zonke izinto zakho zisuke zithi saa, ungayazi ukuthi uzothixo uthatha lena uyidibanise nantoni, ngoba enye ithe sapha. Injalo ke imeko yaba bazalwane ibonakala njengalamathambo omileyo. Akho mbhali xa ecacisa omile lamathambo, akho themba lokuthi angaphinda ahlangane. Yethi ke iBhayibhile imbuza ukuthi wena ubona ntoni na apha, ubona ukuthi likhona ithemba. Athethe ke akuthethileyo, kodwa xa ethetha lo mzalwane okanye xa egqiba ukuthetha athi uThixo kuye, thetha phezu kwalamathambo. Into ebonakalisa ukuthi umoya kaThixo wakuhlangana, nokuba belingekho ithemba, noba izinto zakho bezingahlangani zithe saa, nawe uthi uzijonga ubone ukuthi thini soze ndikwazi ukuthi ndizihlanganise mna ngawamamandla. Ude uhleli phantsi kwenye ixesha uncamile, ulinde usuku lakho lokufa, ulinde usuku lakho lokugwetywa, ngoba uyazibona izinto zakho nokuba ungazama kangakanani na, ixesha alikho secaleni kwakho. Nezinto ziyahamba, iminyaka iyahamba, kodwa umoya kaThixo umoya kaThixo okwazi ukuthi apho kungekho mntu khona wakungena, kubonakale uvuka umoya okanye kubonakale kuphila. Izinto zakho zikwazi ukuthi zime ngenyawo. Kodwa into esizokuzama ukuyithetha yilena, umoya wakungena, uyacaca ukuthi ungenile. Athi uSirhotyana ebekulicala adibane nelinye ithambo lakhe. Zange sibone okanye lo mzalwane zange abone mntu onentupha enhloko. Zange abone uSirhotyana ongena ezimbanjweni, kodwa yonke into kaThixo ihamba ngesicwangciso sakhe. Indawo ingene endaweni yayo. Andiyazi ukuthi lamathambo awufumana phi umongo, andiyazi lamathambo awufumana phi igazi, andiyazi lamathambo ukuthi ayifumana phi na inyama, kodwa zabuyela ezo zinto. Umhlambi zikhona ezinye izinto othi wawuzijonga ngengqondo yakho leyipheleleyo uzibona ingangathi azinokuhlangana, zifane nje nale nyama, ngoba inyama xa imkile, umongo xa umkile ethambeni, kodwa wasukutha ithambo lahlangana lanomongo, imisipha yavela. uThixo ke okanye uyayigqibelelisa into yakhe, akayishimi isisibhukubhuku samathambo. Ngoba umoya lona akoneli ukuthi ahlanganise amathambo, kodwa wenza into ebonakalayo. Wenza umkhosi obonakalayo. Umhlambi nawe sizawuthi zawuhlangana ezi zinto zibe ngumkhosi ohlangeneyo
omkhulu kakhulu, luthutshaba ojongene nalo, luthutshaba enijongene nalo nelikhaya. Bafowethu bedinga libonakale nikwazi ukuthi nilinqobe, ngoba umoya uqale wangena. Bafowethu bedinga waqokelela zonke izinto wenzela ukuthi uhlangane umkhosi omkhulu. Sizothi namhlanje yima phezu kwemeko yakho, yima phezu kwamathambo obomi bakho, obucinga bana soze aphinda bento. Bafowethu bedinga kodwa into esizoyithetha namhlanje angaphila la mathambo. Bafowethu bedinga into sizokuyithetha yilena angaphila la mathambo. Ubana uyakholelwa kwilizwi likaThixo. Bafowethu bedinga ukwazi ukuthi uthethe kwimimoya yomine. Bafowethu bedinga bedinga uphefumule amazwi angokuphila phezu kwempilo yakho. Ezinye imeko azidingi abantu, ezinye imeko azidingi lokubana ube kwisandla phezu kwakho, kodwa zidinga ukuthi uthethe ukuphila phezu kwazo, wenzela ukuthi amathambo asuke akhwatshaze. Bafowethu bedinga ayithikele nto bonani. Bafowethu bedinga ithambo lakho ladibana nelikamnguni, elikamnguni ladibana nomnye umphulaphuli phayana, elikabani ladibana nangapha. Ubona umuntu bafowethu bedinga enengalo ezimbini ezingalinganiyo. Bafowethu bedinga kodwa uba ubufe, bafowethu bedinga unengalo ezidibeneyo ezilinganayo. Bafowethu bedinga iyayazi ukuthi le ngalo ingena kwelicala, le ingene kwelicala. Into nizama ukuyithetha iphupha lakho lingafa, okanye ungadinga ukuthi lingamathambo. Bafowethu bedinga kodwa wakuthetha bafowethu bedinga phezu kwabomi bakho. Zisuke izinto zihlangane njenge-order, zibe yinto efanelekileyo phambi kwabantu. Ukwazi ukuthi uvule apho kuvalwe khona, ukwazi ukuthi uvale apho kuvulwe khona. Bafowethu bedinga into sizokuyithetha namhlanje yile wakungena ke umoya uyaphileka. Wakungena umoya izinto bezingakwazi ukuhamba ziyakwazi ukuhamba. Bafowethu bedinga ayikho isinto esinophila siyithethe. Bafowethu bedinga sizowuthi nje namhlanje ukuthi wakungena umoya. Sizokunika ithemba elithi thetha phezu kwemeko yakho. Sizokunika nje into ethi bafowethu bedinga nokuba ayikwazi ukunceda le program, kodwa abantu into onokuphuma nayo into yokuthi unawo amandla okuthetha phezu kwempilo yakho. Sizokubeka ke phezu kwentili yamathambo obomi bakho. Bafowethu bedinga sizokubeka phezu kwentili ubungafuni ukujongana nayo, ngoba uthi sowajonga amathambo kwelinye ixesha ubone ukuthi hayi le imeko ingapha kwamandla am, ngoba ubona ubungozi bamathambo, ubona ububi nobumhlophe bamathambo, ucinga ubana soze kubekho into eyenzekayo. Kodwa namhlanje sizowuthi uThixo ukunikile amandla okuthi uprofethe. Bafowethu bedinga ithi le Bhayibhile ndawisela umthetho ngakho. Bafowethu bedinga ithi bana loo nto nathi ke sizokubuyisela umthetho ngokomlomo kaThixo ukuthi ukwazi ukuthetha nemeko yakho. Bafowethu bedinga awukapheli ubomi bakho. Bafowethu bedinga uThixo engekathi ukuthi buphelile, ngekade uThixo unengcinga eziphakamileyo ngobomi bakho. Bafowethu bedinga into esizoyithetha namhlanje yileyo ethi bana bafowethu bedinga hayi man ubomi bakho nokubuso ucinga bugqityiwe, kodwa abugqitywanga. uThixo esekhona phezu kwakho ukunikile kamandla. Hamba ke ngalamandla uThixo akunike wona, ukwazi ukuthi umoya akunike wona uThixo uphefumule phezu kwamathambo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen.
Aprofeta ke ngoko endiwiselwe umthetho ngakho. Wangena umoya kuwo, baphila bema ngeenyawo. Umkhosi omkhulu kakhulu kunene. Bawo, andiyazi into yokuba ugxininiso olu bekudingeka into yokuba lube ngakanani ukuze siyiqaphele okanye siyiqonde ubukhulu bale nto yenzeka apha. Umkhosi omkhulu ngokwesiXhosa nje kuphela, umkhosi. Engqondweni umuntu uba nawo umfanekiso womkhosi, kodwa phezu kwaloo nto omkhulu. So le nto ubunayo engqondweni ngomkhosi kawuphinde uyimultiply noba kungeliphi inani, kodwa omkhulu. Le nto ubuyicingile ekuqaleni incinci kunalo mkhosi. Kakhulu kunene. So lo mkhosi umkhulu kakhulu kunene. Ithi le nto nokuba mhlawumbi besifaka endaweni yokumultiplya sifake i-exponent, kuzawufuneka lo exponent ibe yi-exponent enkulu kakhulu kunene ukwenzele sifike. Ingangathi lo mkhosi bawo uba sinosebenzisa amehlo ethu enyama asinokwazi ukuzibalela. Mhlawumbi ungagcwalisa ne-stadium siphuphume sibe ngaphaya awufika, ngoba ngukakhulu kunene phezu komkhosi omkhulu. Kodwa ke le nto ibangelwa ligama elinye, profeta kuwo umoya. Eyona nto ebihamba phambili okanye eyona nto endiyiqaphelayo apho bawo, le nto yokugxininisa, le nto yokugxininisa iqale phaa ekugxininiseni kwamathambo la. Kuthiwa la mathambo ngamathambo omileyo. Ithi loo nto kufuneke siyiqaphele into yokuba noba yintoni onokuyenza kula mathambo ayinawukwenzeka. Ngala mathambo angafunwa nanguxoki la, ngoba akukho nto aza kuyifumana. Uve umntu xa isithi uphithizela okwenja efuna ithambo, inja efuna ithambo bawo ayilifuni yeli, ngoba akukho nto ikhoyo apha. Kodwa sele kungekho nto ikhoyo bawumnguni, wathi uThixo profeta apha. Kule nto ingekhoyo profeta kuyo, bantwana bahle bakaThixo. Emveni kokwenzeka kwaloo nto kwaphuma umkhosi. Bawo, ukuba mhlawumbi sinokuzama ukujonga, ingangathi mhlawumbi aba bantu ekufeni kwabo babeziintlaba zahlukane, kodwa ekudityanisweni kwabo nguThixo baba ngumkhosi omkhulu kakhulu. Mhlawumbi xa sisebenzisa amandla ethu bawumnguni siyakwazi ukuba sehlukane, umntu asebenzise eyakhe ingqondo, kodwa wawuncedwa nguThixo. Uyazazi into yokuba usuka phi, bantwana bahle bakaThixo. Abantu abancedwe nguThixo mhlawumbi xa beyaziyo into yokuba uThixo usuke phi nabo, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi le nto siyibona kahle koomakhulu bethu xa besithi noba kungakubi kangakanani ecaweni, kodwa ndiyayazi into yokuba ndisuke phi noThixo. Athathe izivatho zakhe azibeke emhlane ugqiba abheke endlini kaThixo, ngoba uyayazi into yokuba uThixo
Thixo usuka phi naye. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi bomnguni asiyiqondi kakuhle lento, kodwa uyawuthi ngenye imini xa ubona umuntu owakhe wakunceda ngaphambili, noba uthengisa into engenamsebenzi kuwe ngenxa yokuba lo mntu wayekhe wathetha amazwi aphilisayo phezu kwentloko yakho, uthi ngenxa yokuba ngubani lo owandincedayo kwiminyaka 10 egqithileyo. Abantu bomnguni abancedwa ngoku zizinto abazenza ngalo mzuzu. Bantwana bahle bakaThixo, okanye abantu abalandelwa ngabantu ngenxa yezinto abazenza namhlanje, kodwa umntu kuthi qatha apha kule nkonzo nangeniswa ngubani kukubi ekhayeni wathetha ilizwi likaThixo, ndaqonda into yokuba mandivuthulule. Bantwana bahle bakaThixo, abantu bacingile yokuba bangakohlukanisa nomntu owakhe wakunceda ngaphambili. Bantwana bahle bakaThixo, abantu bathele ngqa into yokuba ngumntu wakhe lo ocinga into yokuba uza kundehlukanisa nomntu owakhe wathetha izinto eziphilileyo entlokweni yakhe. Sinayo bazalwane into yokuba sicinga into yokuba izinto ezidityaniswe nguThixo sinamandla okuzehlula. Bantwana bahle bakaThixo, yambona ubani akasoze abe into yonto. Bantwana bahle bakaThixo, baba abantu abalandela emva kwakho bathi thina sizamlandela noba uya kweliphi icala. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yokuba ngamhluthile wathetha amazwi aphilileyo ezintlokweni zabantu. Mhlawumbi ezona nkokheli bomnguni ayizonkokheli ngenxa yobuhle bazo, bantwana bahle bakaThixo, kodwa zinkokheli ngezinto eziphilileyo abakhe bazithetha okanye ngezinto abakhe bazenza phezu kwentloko zabantu. Ngoku abantu bangumkhosi emveni kwalo mntu ngenxa yokuba umntu uyakhumbula apho kwakusukwa khona. Lo mkhosi mkhulu bawo kungenxa yokuba kuthethwe ngomoya okanye kuthethwe nomoya into yokuba le nto ifileyo mayivuke. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku abantu badityaniswe ngulaa moya ubavuse ekufeni. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ke kunzima womnguni into yokuba ulwe nabantu abamoya mnye. Bantwana bahle bakaThixo, kunzima into yokuba ungaqhekeza abantu abazaziyo into yokuba basuka phi noThixo. Bomnguni binto nje yokuqala enqwenela ukuyiveza leyo into yokuba mhlawumbi izinto enizithethayo ebantwini ziyabaphilisa. Ngomso uzawuncedwa yiloo nto uzibona into yokuba kutheni ndimane ndikhuseleka endaweni ethile kanti ngapha kwengcango kukho umntu othi lo mntu lo ndiyamazi wakhe wandinceda ngomhlothile. Bazalwane, benzama nje ukuveza loo nto into yokuba izinto enizithethayo ebantwini zizezawudala into yokuba ulandelwa ngubani ngomso. Bantwana bahle bakaThixo, okanye uncedwa ngubani ngomso ngenxa yento oyenze namhlanje. Kodwa bazalwane, kwindawo esikuyo sigqitha apho bomnguni, kwindawo esikuyo siphila singamathambo omileyo. Bantwana bahle bakaThixo, kwindawo esikuzo kukho ukulahleka kwethemba. Bantwana bahle bakaThixo, kwindawo esikuzo kukho intswelangqesho ebulala abazali ukodlula thina. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba bazalwane bam abathandwa inkosi, akho mntu ufa njengomntu ebecinga into yokuba uza kuphumelelisa okanye le nto angazange ayifumane yena uzawuzama into yokuba wena uyifumane. Ithi yawungenzeka loo nto ubone into yokuba apha ekhaya kukho amathambo nje omileyo. Bamnguni, loo nto leyo yinto ebangela into yokuba sihlale phantsi singenzi into, ngoba kakade akukho nto inophuma namhlanje. Kodwa bantwana bahle bakaThixo, uba sinocaphula esilungwini, uThixo uyayibona ireality, kodwa asikhonzi Thixo wereality thina. Uva abantu bathi ewe siyakuva uthetha kamnandi, kodwa xa siface ireality awunawuphuma kule nto kuyo, ngoba uyazazi imeko yakho okanye uyazazi ikhaya lakho linjani. Kodwa thina namhlanje sizowuveza uThixo into yokuba owethu Thixo bawumnguni ayingoThixo wereality.
ireality yona ithi namhlanje bawumnguni ufa indlala, namhlanje uyinto engaphangeliyo. Ireality leyo asinawujika, kodwa uThixo simkhonzayo ayingoThixo wereality. Bantwana bahle bakaThixo, le ndawo esikuyo ngamathambo awomileyo, kunjalo nje akho nto inophuma. Wakhe wema umbhali ngenye imini wathi khona into na enophuma eNazaretha, ngoba wayejonga ireality. Wathi uThixo, mna andinguye uThixo wale ndiyibonayo. Ngoku bazalwane, siziselo Thixo, ubuyabona into yokuba namhlanje siyalamba ekhayeni. Uze wena ungafaki loo nto engqondweni. Ingqondo nangona iza kuxelela into yokuba wena uzawuhlala usisihlupheki sehlwempu, kunjalo nje imini zonke zokuphila kwakho. Kodwa uThixo namhlanje profeta. Bazalwane, siphila nje bawumnguni, siphila ngesiprofeto. Into yakhe yathethwa ngaphambili. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi bawumnguni andazi, mhlawumbi abazali bethu ngeentsuku ezingaphambili bakhe bathetha into yokuba ngenye imini umntwanam uzawukwazi ukuma phambi kwabantu abenako ukuhlonipheka. Oko kukuprofeta. Nawe kwimeko kuyo namhlanje sukujonga imeko, profeta. Bazalwane, le nto uyinqwenelayo ukule nyunyu kuye bawumnguni, le nto uyinqwenelayo khayithethe namhlanje. Kunjalo nje khayithethe uyixelele into yokuba iyenzeka, ngoba uThixo ugqitha ngapha kwereality. Bazalwane, akumelanga isizukulwana esisemveni kwethu siphile ngale ndlela esiphila ngayo. Ngoko le nto uyinqwenelayo kubantwana bakho wena okanye kwinzala yakho yithethe, profeta. Bazalwane, uYezekile wayibona into yokuba akho nto inophuma kula mathambo, kodwa uThixo wathi thetha nala mathambo. Wathetha uYezekile, kwenzeka. Singuthisi sikhonza uThixo oyibonayo le nto into yokuba ayinakwenzeka. Athi uThixo thetha. Bazalwane, sihleli kwiindawo esikuzo siphelele lithemba, kodwa uthi uThixo thetha le nto oyifunayo. Namhlanje yithi mna ndizaba yile nto andifuna ukuba yiyo. Okanye bazalwane, fundisa umntwana into yokuba le nto uyibonayo, eli thontsi limane lisiwa apha ekhayeni xa kukho imvula bawumnguni. Fundisa umntwana into yokuba mna ngenye imini ndizawuba nendlu engenathontsi. Profeta bazalwane, profethani. Abantwana mabayazi into yokuba le imeko asiyomeko yanaphakade, mabayithethe le nto bayifunayo. Saba nabantwana mhlawumbi abathi le ndlu sayifumana kutamkhulu inje, kungabikho nto itshintshayo ngenxa yokuba thina asibaxelelanga into yokuba abantwana mabaprofete. Bazalwane, andiyidelanga imeko yenu. Kunjalo nje ndiyabazi nobunzulu bobuhlungu bemeko enikuyo, kodwa kuyo yonke loo nto ibuhlungu injalo intliziyo, profeta. Bawumnguni, kuba ngathi bayaxoka umntu xa esithi mna ndandihleli ebusuku kucime isibane ndisithi andisoze ndiphile apho ndingazuba nambane khona. Simyeke ukufika kwa-Eskom, kodwa umntu wakhe wathi ngenye imini into yokuba mna andisoze ndilale kwindlu engenambane. Namhlanje baphila kwezo nto, ibe ngangathi yinto eyintsomi leyo, kanti umntu ngale mini wayithetha ngaloo nto ngayo yayikukuprofetha kwakho. Ngoko bazalwane, singathi sibukele le nkqubo singabi nento esiyithethayo kuThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ukwenzela ingomso lethu okanye ingomso labantwana abezimva kwethu liqaqambe, ngoba thina namhlanje siye saprofetha. Yanga bazalwane, uThixo angazimameli iziprofethi zenu ukuze ngomso niyibone into yokuba kuyathethwa noThixo. Lelizwi lenkosi elivula ubumnyama bubaleke.
Makasikelele uThixo ngizwi ukufundwa nokushunyayelwa ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Bawo, Sinikele baba. bawo, siyacela ke kuyo wonke umuntu ongekamcofi alaqhubela ukuthi subscribe, sicela ukuthi subscribe. Uba awungumuntu ulike, siyacela ukuthi ucofe ulike, uyishare ke ku platform zonke ofumaneka kuzo. Ungalicofa ke alaqhosha le notification bell kwenzela ukuthi likukhumbuze xa kuqala icawe lena
yabantu abangacawiyo kwindawo ke esihamba kuzo lamazwi ke ebethethwe uba ubonani ke nam ndingathi ukuthi ndikhwela phezu kwawo amanye ndiphinde ndiwayeke kodwa ke kwindawo esihamba kuzo kwindawo esimenywe kuzo kwindawo esinikwe umboko nje ukuthi sithethe nabantu singathi ukuthi icawe yabantu iyafumaneka ku-YouTube exesha ke ngilo mzalwane wakabona ngamanye amathuba ke uyawumane umbhaqa ehamba nam leyo ke iyawube iyinkonzo yomlomo ewe ke bawo masesivala bawo masamkeleni ke ufefe alaba ufefele inkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu ngoku kude kunaphakade amen Amen, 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 ukuba uyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ungiyena muntu esiyenzele yena lecawa ukuba ke ubongumuntu ebeye kwigig ebhadalayo lecawa besiyenzele wena ukuba ubuye kwigig engabhadaliyo ungiyena muntu besiyenzele yena lecawa kubo bonke ke abantu abakhangela loo nto abayikhangelayo lecawa siyenzele mina masiphinde bazalwane sidibane kwicawa ezayo ningalibali bazalwane ndio icawa yabantu abangacawiyo iqhuba rhoqo ngecawa entsimbi yesihlanu ukuba asiyange sabe namagengengengi asizuba nawo ke kule veki ezayo masibulele bazalwane siphinde sidibane exesha ezayo icawa yabantu abangacawiyo ibiqhutywa nguSihle Bonani ngambi yedwa ehamba no-Anele wakamnguni le icawa yabantu abangacawiyo ingale balo kuthanda thixo thanda zikayo babayeni babayeni maginqiki enkosi Baba yini, baba yini, baba yini.